supreme la pen mendora ma joy ne chihili sai do la pen chihili rinon puong palit ong la sinili ke kanun churong pa alun pen la pen supreme la pen mendora ma joy ne ilitum khayang bong kachili ing ton lo nang ilitum phanang ki li ji atum dok piklang bo sita me kaching honang ji ke nang li pen ni liang bong an vet la pen jong sinili channel to subscribe prilang lo ten non ma subscribe ik phin la pen la so video ke just for entertainment